Nyang keujeuet ureuëng awai idik droe geugeubi. Inoe lawét nyoe hana meu-aba-aba idik. Padahai keuleubehan mieu, meusi aneuëk teuh tatem bi idik keudroe teuh. Nyan ban tacok aneuëk nyan ni keujeuet ureuëng awai meunoe. Geuba ija panyang siôn. Meunan iklik aneuëk miet, wap, siap geubuka bajée, siap geubi idik, hup geutôb rot ateueh. Nyang geutôb ju rot ateueh hana masalah, han buhuk inai dalam, pakai AC. Lawét nyoe abéh gura nyang tanyoe, bajée-bajée keutat. Ladôm na saboh model rot ateueh hanjeuet buka. Aneuëk taba, jiklik grah aneuëk miet, meupayah teusilak rayup. Rab silak rayup, abéh pusa-pusa ateueh gob. Tapi teudik, lam gura na nyang gawat lom, nyan bak terminal moto, siap geubuka geubi laju. Na nyang lam moto geudong, geuyok-yok lom. Geukheun lé ureuëng agam, "Hai mi, hana malée neueu lé ureuëng agam." Peue geuseuôt? "Alah, adak ureuëng agam keu nyoe cit geumita." Ye, akai. Ureuëng Aceh nyoe beuhana seumayang keu teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tatem, tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuhe ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meuáh, he, ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumeusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe koh. Han teumeung woe neuh. Meusu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumeusu, ci neueu neuteumeung woe Meulayu. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureuëng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureuëng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Ka. Nan teupeue lôn peugah? Nan teupeue lé ka. Teungoh lôn peugah ceurita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa, beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na contoh beuhe kha. Meusi bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe ku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe bahasa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutek keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar lam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar terkeucuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua kiban geutanyong, sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe Nabi, keu cit lôn Nabi. Dong hana geutôi lé Nabi Muhammad, meusti geutôi lé Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah, wab na lôn, ha. Peue ka tanyong lôn lom. Ya kan? Maka Mungkar Nangkir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuntée bak talkin. Rupanya watée geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watée pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungéh Saidina Umar, kok bruh geubeudah. Geubeudah meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman, lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagée nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyoe bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bék lé geutanyoe keunong, ho laén geujak. Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat na, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusti ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayu sagai, bék tayue bayu bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, sab lé, ya Pak, sab, ya, ya. Bila peureulée siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, "Tabrak, mati kau ni!" Lé, nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau tu. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe mantong rayeuk tuha teuh. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulud Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kuba Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Lateuk, nyang sôk nyan Abu Latiti, Nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe, Abu Lung i, nyan meuhai yum swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu lé titi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacôm bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureueng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén teungku aki cukôp kuto meulabô igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeugah. Kon tingkat beungéh teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok deungon. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureueng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ha, ci neueu beuh beuhe ureueng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meu'ah. He, ureueng agam nyang na i luwa. Ci neumeusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe koh. Han teumeung woe neuh. Meusu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumeusu, ci neueu neuteumeung woe Meulayu. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameng nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureueng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureueng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureueng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhai yum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pre gadôh meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan icok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudung? 35 ribée, 40 ribée, habéh teugai 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Lé Titi, iduek bak ulée Abu Lateuk, meuhai yum topi nyoe. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakai meunyoe hideh. Syab geusuet, geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watée teuneujak 2 meter pih tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon bak ngon tupi bak ulée. Puam ikhôb. Iputa takue tanyong lom, na chip dua aneuk. Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhai yum. Ci neujak sigoe lakée polpen bak Abu, Abu neubi polpen that. Nan teungoh ureueng cok cara polpen bak Abu meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusi geupulang tu, meusi geuteumeuléh, nyan pat Abu polpen. Ha, tapeuduek ngon gét geuh deh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribée, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap dituléh, "Oh, pak polpen, ha." Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureueng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe göt teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng, teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku meunyoe bahasa geutanyoe peureuseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana seuuem that, hana seupôt that, hana seuuem that, hana leupie that. Itu tanda lahé watée lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bak ié ka teutôb donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, puta keujadian di bumoe." Seuôt jén laén hana tateupeue, beuyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôb, tertutup dengan sayap malaikat. Maka iklik jén ubé raya Teungku, jén geuthat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keu jén ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé, bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh, keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhée boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuëk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté ham teumeung treun watée nyan. Raya that imoe Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Jaroe bak tanoh ban dua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peutanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang. Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku ban saboh rumoh mo mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumo ma. Nyan teungoh sakét nyan, meunyoe na ureuëng jak, geujak tanyong singoh-ngoh lom. Beutôi, han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé. Nyan meunyoe teungoh sakét, han lé. Taleueng lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, cit neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh aneuk miet ka? Limong Teungku, inong mandum limong. Hawa kuagam saboh teuk ka hawa lom. Pucit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pi geumo alah aneuk. Mek kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Mek kamoe, ikai nyang pi geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pi geukheun, "Mek neumo beutôi lôn, bukan neumo aja ku keureuja." Ikai nyang pi geumo. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pi mo ayue. Meusigoe mo mandum. Nyang keujih teuh pakat karu Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah neucok lé Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, cerita tetap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru Teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, kan. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagèe meuboh budak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watèe lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watèe lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di bit darah. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ie keunoe bacut." Geucok lé ayah ie saboh tima, geupeuék, han sép saboh tima. Cai, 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 di bit darah nyoe ka teubiet darah batèe, siat darah kayèe teubiet. Geutanyong lé ayah, aneuk miet nyan, "Mangkiban cit mak bidan, tapeuék sandio keunoe watèe." Lheueh tasiram-siram, rupanya meureumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana seumu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Donya. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Watèe lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe Teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watèe neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa geutanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugöt pengumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa Teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayèe batèe binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugöt pengumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt jiteumeugom, geubrom brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad Teungku lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat nyoe. Jak peugöt pengumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najih dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam gapang tapeugöt pengumuman lé Pak Geuchik duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe Teungku geuasèk-asèk ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue geuasèk ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutai teupeubeuet, peutai khauri raya-raya that, soe pajoh. Soe pajoh geutanyoe, hai, geuuak geutanyoe geujak lét ma keu geutanyoe. Lam paih droe ku ci beujeuet keu peulisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai kutimbak. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teucerita panyang cerita Teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng Teungku hantom na ie beureukan malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét mandum meubalek ngon wab lahé Nabi menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Tah malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi, peue cit? Malam 27 Rajab pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyan. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét setelah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikôt? Nyan phon itreun ujeuen, phon 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy, Allah ciptakan lauh, kalam dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Teuh lom malam yang paling gét. Yang terakhir malam Jumat. Nyan nyang paling gét lam donya nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh peue uroe? Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Berarti peue uroe teuk wék-wék ju? Kiamat donya uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat donya uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Ya, Teungku, laôt-laôt ya, gunong-gunong ya keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe, Teungku. Tanyong lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nya awak kheun yeh, nya hana jeulaih. Nya meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah iluwa kolor lam ulée geuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyan tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Kali lagée lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iék ngon ék mulia, payah tanyong laén. Ma ék nyoe iék Nabi, ék Nabi sabe takheun. Neutong iék beukah santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iék Nabi, hantom tinggai ék Nabi, Teungku. Lheueh geutoh iteugom lé bumoe iuet. Meusti geutoh ék, krum, krum, iuet lé bumoe, iuet, Teungku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék Nabi. Maka ék-ék iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe, Teungku, lheueh tatoh ék 15 uroe han gadôh ék. Teuiui manok, manok ya si ulée hai. Tap-tap. Laba bak asèe-asèe, kiban. Itu lé asèe, king ék geuh nyan ngon ék kèe bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nyan mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureueng-ureueng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batèe, geubalot, keureutah jih panyang lagèe bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok kèh geutot. Watèe geutot, geucok glah, khong geukhôb. Rupanya maté, watèe maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulèe, bèk keunong darah tinggi. Jadi, ureueng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagèe nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi. Pakon? Ureueng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watèe geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatu'oh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki, teuh tawoe paih lam geutiek arot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubèk iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Hai, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureueng nyang keunong darah tinggi bak Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu ku icok i jarom icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukam. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulèe, teungku bak ulèe. Na lôn kalon bak muka, bak muka ipeuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan ipeuduek. Watèe ka troe lintah rhot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jih ureueng awai nyang na di Lam Gapang, hana payah nyan idéh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum teuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribèe ikab lé lintah. Jameun di Lam Gapang lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Itu lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di Lam Gapang nyang cukup bahaya, teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jih maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak aja timbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jauh deh, han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubat jamok. Bèk ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Maka teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watèe keunong darah tinggi, keunong stroke. Maka na ureueng di Lam Gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watèe lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagèe nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilèe, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe ka thom siat, bèk na ureueng kalon beuh." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kuthom nyoe. Meunyoe kuthom inoe geu-eu keudeh, takot na ureueng kalon. Geuthom inoe, hana geuthom-thom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geuh, takot na ureueng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan, tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan, blak geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham leumo jai. Kiban pike teungku hana carông politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, misal ka seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watèe lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "1000 persen hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keuh darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban lagèe tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bèk neuwoe rumoh neujak jieb darah ndeuek. Ha, droeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe neudroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia nunggu. Hai. Bak saboh watèe Nabi Musa. Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Keudali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watèe Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat geubeuet kaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Suet silop. Bèk peulop silop lam masjid, leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet. Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj geuék ula uron. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sebab meutunyok keunan nah, ula, oh, jeuet seuôt. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribèe goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureueng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk? Tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureueng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureueng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureueng durhaka ngon ureueng syik na di lam gapang. Ureueng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dan meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan desya ngon lakoe na hinoe. Ureueng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku? Geuseuôt bak geuchik, "Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana." Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureueng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na u lampu keucil, na ureueng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ikheun kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udép di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureuëng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureuëng tinggai seumayang pasék, ureuëng peubuet desya rayeuk pasék. Meudesya ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi desya rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuëk neuh. Neupeukawen aneuëk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuëk, sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue tai peugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neueu leumo dua boh neusi, imeuzina aneuëk ni rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuëk rumoh. Gara-gara yah hitam seumayang. Ya, nyan cok malam nyoe. Nyang bék kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bék ya. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulée tanyoe deungoe malam nyoe, nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe tapeuzina teuk, imeuzina teuk, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhée teungku dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peucina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan teupeu kui mungkai meuwoe lom ngon lakoe nyan, uroe nyan ka taleuek lhée, ka lheueh ka peucina buta, ka pat keujadian, inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuek singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilée. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya, imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lé italeuek ideh habéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagée thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, nyoe meuzina teuk. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Meunyoe nyoe ceurita teungku ka peunoh gohlom. Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Ngku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong. Na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ié u langét. Maka langét itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureuëng-ureuëng nyang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum nuko éh buleuen sagai han trok langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyang keu ngon silop juga. Langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meurumpok, nabi-nabi laén meurumpok sebab tidak berdosa. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujoh, Teungku, bak langét ketujoh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang muqarrabun. Malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak. Adak meukon kareuna gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugét sapeue, dan kupeugét sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilôn gata nyan. Neueu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, di ateueh ulée na gamba keunan meunoe. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang meuseujid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah ra'sun, ra'sun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusôk tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike putai. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mata lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, mana? Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe teuh na aneuëk, teuh ka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk neukaramé meulimong di rumoh, teuh lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngat beureukat khauri droe. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad ju nan. Tapi bék nak tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Bék trok keunan bangai. Ka, maka hanjeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad hanjeuet ejek. Tanyoe ureuëng Aceh aneh Teungku. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié aqua uroe nyan hana jieb lé. Nyoe lawét nyoe ka meulai lom trok aqua. Uroe nyan kali mineral dum. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureuëng pasoe pih tabak tanyoe, pabrik-pabrik bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié aqua han tajieb. Nyan dub geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagée nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureuëng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudoh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV, Trans 7, Trans TV, macam dum sab, cit ka na teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taijek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taijek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureueng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis jingkai sok ileue. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureueng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusti geudong ngon ureueng inong tuha, makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureueng-ureueng tuha nyan inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto ju Teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu Teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai nyoe. Meunyoe Teungku cit ka tapreh-preh, nyang malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bèk kapeuék bak YouTube, ka rekam ka eu keudroe mantong. Bèk kapeuék bak YouTube, meunyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watèe ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat, Teungku Wahid tameulakèe bak Allah." Tapi nyang abéh sakét iyup nyan, Teungku nyan tukang peugöt lawak. Teungku peugöt lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu Teungku, jeuet lagèe. Ya kan? Sira imeulawak isampaikan agama, jeuet lagèe. Pakon teungoh ta agama nyoe roh tapeugah bak tapeugah lucu bacut beungèh jih. Ipeugah Teungku ka lheueh peugah-peugah lawak. Nyang ban Teungku akhé zameun. Ikheun keu Teungku padahai ma jih cukôp galak deungoe dakwah kèe ma. Nya. Nyan ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, "Pane Teungku nyan péng lam ulèe geuh, nyang ka jok péng sijuta ka bèrèh." Ipike sijuta geujok, padahai leubèh. Pat peuneujak. Sijuta itu alang cu jak keunoe, keumpah keu minyeuk moto sagai, puot sapeue jeuet. Ya, bukan lé keu jak mita péng nyoe, bèk salah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulèe geuh péng. Di Jawa dum Teungku nyan, ubena Teungku di Jawa ikontrak Teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah Teungku, 15 menit dakwah. Si Ali ka reklame ka nyoe La Segar, ali nyan ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krong ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé, beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue ta reklame. Hana sapeue pih. Bajèe-bajèe kujusok keudroe, kuija krong ata kubloe keudroe, keudroe. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Ya, tapi jihina lé ureueng. Nyan ban kamoe Teungku. Maka teuh lôn pike nyan karab lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet, seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan teuntang lôn pike karab lôn neuk pre Teungku. Tapi tasigoe-goe isah lé ulèe, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom, ya. Malah lagèe nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe, ya, ka trok lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakèe, untuk banyak hana lôn jak. Meu-éh Pidie sebenarnya hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana muka pih lôn tem jak. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watèe lôn. Ya lôn woe keu singoh, singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh dua malam, jak gara jak keunoe simalam habéh watèe. Tapi nyang keu bak sayang lôn keudroe lôn jak. Bukai lé, kon nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jiék-ék. Maka taboh nan Muhammad han jiék-ék. Hai, nyak meutuah, aneuk. Bèk kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watèe taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk teukeujot kaméng. Na, na kan? Han jeuet kheun-kheun, han jeuet kheun desya. Nya. Sebab sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ci neueu beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh beuh, ci neueu beuh. Lôn kon keuramat Teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi terbukti ci neukalon beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ci neukalon. Tanyoe lagu gob na tom taék. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Kemana, kemana, kemana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. Kemana nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh peue ta? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ci neueu lagu gob han taék, tapi lagu droe teuh diék. Ci deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lôn ba i gampông. Tapi beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci neueu beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara. Maka lôn peugah teutab diejek. Abusyik ureueng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureueng? Ureueng Aceh, bèk tapeugah ureueng Pidie, sabab kon mandum ureueng Pidie lagèe nyan. Kan? Ureueng Aceh. Tapi di Kanada tinggai. Soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina. Abu Tumin jihina. Padahai jih ureueng Aceh, i Kanada, pakon han diejek ureueng Kanada, i taeun budok nyan. Nyan, tapi jibalek keu ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak kutimbak. Tamong peunjara beutamong. Nya, ulama tanyoe jeuet hina lé limpap nyan. Abusyik gasien, le gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Maka nyoe keu lôn peugah bèk hina-hina. Ka kahina lôn, bèk kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad bèng tu geunteut di kami. Nabi Muhammad cukup mulia. Sini ulôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, beu nyoe cit ka teulan. Ka, beu tu lôn peugah. Allah neupeugét Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugét Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Na bak kayèe han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Ha, han geubi pajoh, bèk pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugét Iblih lé Allah. Watèe Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuk Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabe-sabe Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brôk. Nan tu'oh akai Iblih, rupanya Iblih nyan teungku hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Sineuk, poncong, nan turi poncong. Nah, hantom meureumpok kan, dan lakèe bèk meureumpok kan? Ha, sini kalon. Poncong bak TV meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh, geuplueng, geubuka pintoe, hana ikheun salamalaikum, seubab jih hantu. Ibuka pintoe, sat, ibuka, geubuka pintoe lé ureueng po rumoh. "Siapa?" "Soe?" Hék geutanyoe hana meusoe, "Soe lé nyoe, bèk mayang-mayang." Geucok geukunci pintoe, sat, geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh itok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trok bak keulhèe goe kadang-kadang meuulang-ulang, "Soe lé nyoe, nyoe hana kubuka lé." Bak kali keulhèe maté tok-tok, geujak geubuka, "Soe lé?" Idong ju, ipiôh. Ha! Watèe. Hai. Hai. Hana deungoe lé, ya. Hai. Watèe ureueng po rumoh lheueh ipeukeujot lé hantu nyan. Ureueng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntèe meujerit. Geukrib geulakèe bantu, "Bantu, tolong, tolong." Gobnyan ka geukrib-krib ka geumo, di hantu kiban jih. Ikhém. Sira iplueng, sira ikhém. Nyan, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan, kai hantu nyan. Beususah gob barô seunang jih. Lôn tanyong, ilam gapang na ureueng model nyan? Na. Na. Untèe susah gob seunang gobnyan na? Gob bloe moto bak geutrét, bum lam lueng gaya lagèe dai geukhém, cok li. Rupanya gob teumaté jeuet keu hantu, gobnyan udép ka jeuet keu hantu. Nyan akai hantu, angkai iblih lagèe nyan rupanya. Teuka susah gob, seunang tanyoe nyang ka iblih. Maka beutingat nyan. Tutong rumoh gob, hiep lam até, cok li, nyang ka itamong, nyang ka itamong. Gob, aneuk gob ipok lé moto, cok li, nyang ka itamong iblih. Nyan beutingat ju, oh, maka itamong ata teungku Wahid peugah malam jih. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ju keudéh." Nyan meunan. Rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheueh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayèe nyan. Lheueh neupajoh boh kayèe nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulheueh bandua Adam ngon Hawa, sampai geujak cok ôn kayèe syurga geupeugöt ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nek neung bahasa kamoe, nek neung manusia. Ya, hideh geutiek di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagèe nyan ipageue manyang, lagèe stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutreun Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit. Meunan treun Iblih teungku, u laôt ijak Iblih. Peue ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, meupeugah ban saboh laôt ipeugah. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bèk panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, hana patéh teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkôt, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Maka ureueng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, kalon eungkôt igalak meuupat. Maka watèe di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreueh lidah. Pajan? Watèe maté. Teukeunong maté. Padahai meunyoe teukheun, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watèe maté teuh tamong syuru, tapi payah bak takheun, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, "Peue ok ma ka ok?" La ilaha illallah. Mantong ok. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok, ok kiban. Jadeh maté pahan, kèe honda-honda gok pakai. Ka, rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagèe laôt ka jeuet nunggu. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeunèh bak kayèe. Nyang peurtama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, seubab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh, nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang ceurita ié mata, sampai dudoe binatang jak jieb nyan. Bèk lé lôn peupanyang rak nan, ku nyang peugah keuleubehan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka trép ka 300 thôn leubeh geuklik-klik nan geumo, meutingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam teuingat geuh nyoe payah dak seutôt ho Siti Hawa. Beudôh meugeujak dak seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek teungku. Bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam. Su'um lam ulèe trôh lam tapak gaki, su'um teungku. Geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thôn bak geujak nyan, trôh lah iho u kota Meukah. Watèe trôk kota Meukah na bukét saboh bukét manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan. Neumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong si Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Jadi Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét Teungku, bukét tidong meunan. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih Teungku, kareuna watée jak troh keunan ipeugah ju keunan, keunan plueng ju ureuëng treun moto plueng laju Teungku, hana peugah-peugah lé plueng laju keunan. Ladôm ureuëng inong geupakek kacamata ubé-bé raya geuplueng ju keunan pakek payong meuroe suum that-that. Ilong pih lôn plueng ju, ho meuka plueng rupanya balok ék roh salah ék ralikot lôn ék. Kareuna meunoe jih Teungku bebas meunoe hana teupat teuh rak keu teuh rak likot. Pakon lôn teupeue nyan likot, 2016 lôn gisa lom. Lôn jak umrah balok rak keu rupanya na reunyeun jiseumen gak ibeugöt. Ilong rak likot rak aneuk batée nyang kuék jameun. Kok beuhék dan ramé ureuëng ék Teungku kon lôn mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa nyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh Teungku. Ternyata watée trok u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icoret lé gob Teungku. Putai tuléh ureuëng, ureuëng umumnya asai troh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakée jodoh, maka tuléh jodoh ureuëng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang bahasa spidol tuléh inan. Kok jai kai tuléh. Ilong Teungku han lôn jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh arti jodoh gob. Lôn takot rhot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai dang paké. Meunyoe tanyoe paké peue meuharab, ilam gapang dang paké. Ada mawa bubut lagi mah. Padahai Allah geuyue kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batée bibira duek lam lungkiek batée meudoa. Nyan pasti doa meunoe Teungku nyoe ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa peureté dong bak jalan, meunoe meudoa Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoa jih lagée nyan Teungku. Iji dalam cara meudoa, bék teulampau umum that, bék teulampau teuperinci that meudoa. Nan toh? Meusti umum that meunoe tameulakée bak Allah. Ya Allah, Teungku neubi ju nyoe hana kulakée lé, droeneuh ka leubeh teupeue. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet, peugah cit. Maka geupeurunoe doa, na peureulée panyang umu, tawil umurana. Peureulée beumudah rezeki, Allahumma in kana rizqina. Meunyoe peureulée tanyoe puta nyang talakée beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doa, bék peugah, "Hom peue kulakée mangkan teupeue droeneuh." Hanjeuet. Itu terlampau umum dan bék terlampau terperinci that. Nyan pih bék. Meulakée bak Allah lakée rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana Nabi, ya Allah, beu éh kupeugah rumoh beuton pintoe bak meuruboh. Teumpat éh spring bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Alheuh nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa." Hana payah peugah bak Allah, trok bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam meunan." Lakée jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah, beu ék lôn peulahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salehah, peulahé aneuëk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bék sampai ateueh, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat." Hana payah peugah hari. Ya udah. Nabi Adam, nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Mek lah nyoe tah gadih nyoe. Kan peujeuet saban mandum hi. Hana tuoh lawét lé, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh namiet raya bulée keunong ngon nyang hana gadih pat tui. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan, nyang duek ju lam lungkit na batée, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Hai. Hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang abéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, geuhnyan baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa abéh ôk baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar, na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeuet su. Meusi mugreb raya su, isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su. Asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa. Doa saja begitu. Berarti cara meudoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe i rumoh, hana payah raya that meudoa Teungku. Sidroe i rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh toe-toe ngon rumoh gob. Beu raya meudoa teungoh malam. Ya Allah. Nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Nyoe dong tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan, beugeudeungoe lé ureuëng sampai rumoh na tahajud. Hana payah. Cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droeneuh nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak paki lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembahyang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe teuh, tapi watée jeuet keu imum beuraya su. Itanyoe meubalek-balek, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng kok ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Kutu lé ureuëng likot, alaikum. Ke assalamualaikum. Di ureuëng likot ka hék, karot, karot, karot. Meunyan ka rak roh tatanyong, jadeh doa peue han. Mana kamoe meuawoe hai meuduek lé inoe lam peucap. Arak-arak roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, na peue beuraya ju su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kan bak abah hai bangai. Meunyoe lam até tanyoe hana ria peue masalah. Gara-gara sok bajée ijah, kan mandum ureuëng sok bajée ijah ria, kan bak bajée ijah iduek ria. Iduek ria lam até, kadang-kadang bajée oblong tasok pih ria. Meunyoe masalah sok bajée ijah, itakée ngon mandum bajée ijah isok sebab sijuek. Ituntut lé keuadaan. Meunyoe meunan kan, bék tapeugah nyoe ka kusok ija krong barô ria. Ria nyan bak ija krong brok iduek ria. Ladôm na nyang geusok ria, nyang brok nyoe tinggai. I geutanyoe pih hana tathée droe teuh lé. Meunyan nyan na nyang dub ka 9 buleuen mantong sok sileue ponggol pajée arat. Ureuëng inong Aceh jameun, nyang ureuëng Aceh jameun meuri neuh, ureuëng awai uroe jih, óh lheueh geupakée ija tôb ulée, na ija sawak. Beda ija sawak ngon ija tôb ulée. Nyang tageusawak bak takue ija paték panyang siôn. Keupeue Teungku? Meunyoe gobnyan mumé geutôb bajée na 9 buleuen, na bajée gantong lom. Ilikot ituléh lom, dong pheng. Ma gawat lom. Mau pikiran ureuëng-ureuëng agam laén gara-gara bajée geutanyoe. Boka. I geutanyoe neu, asai lewat macam ikeu lé gob. Purée cukup lah. Tu sidroe, ikei dengku meunan cit tinggai ku geucangguk purée. Pakon dikheun lé gob, seubab lam kandungan geutanyoe kon rahmatan lil alamin. Eunteuk ta-eu cit peunyakét keu seukalian alam. Boh peue han jeuet keu peunyakét teuma macam model di dalam, kon salah geutanyoe. Geutanyoe ureuëng inong tugaih mumé sagai, nyang salah cit ureuëng agam. Pakon salah kamoe agam Teungku? Seubab bunoe di ureuëng inong istilah jih pabrik. Geutanyoe kon puata nyang that-that lam pabrik, giling laju. Ureuëng agam menteri luar negeri, ureuëng inong menteri dalam negeri. Puata nyang ipuwoe luar negeri, dalam negeri culok laju, giling laju dalam. Kadang-kadang model na nyang meudoe lé kumoe peugah. Na tanyan. Ladôm na nyang model geuduek bak pos jaga meusigoe lagée nyan kon jaga malam. Duek ka jula malam, pikiran geuéh geuneuk yo geuteungeut iplangu lé awak nyoe. Meuhan diteungeut peugah dibangon. Hai, Ka deuk-deuk. Jak mita Indomie keudeh. Pane na keudè ka itôp kapoh lé. Meunyoe meunan cit jak keunan lam lampôh nyan. Beudôh jak teuh lam lampôh gob, ka na boh timon Taiwan. Jak cok boh timon Taiwan ba bak pos plah pajoh boh timon Taiwan ramé-ramé. Malam singoh hana lé tajak jaga tanyoe, ka ijaga gob. Tawoe teuh u rumoh, boh timon Taiwan tapajoh nyan geupeugöt keu manikam lé Allah. Jeuet keu manikam. Sehingga na tawoe malam singoh tameuseutubôh ngon peurumoh teuh. Manikam nyan rhot lam rahim peurumoh teuh. Meujeuet teuh keu aneuk miet. Watèe jeuet keu aneuk, beudôh jak jok bak beuet. Ka lapan boh dayah ijak beuet, ju hama han tamat. Pane tamat mai teungku kon ureueng geupeubeuet boh timon Taiwan. Boh timon Taiwan bèk tapeubeuet ngon parang ju teulantak. Nyang keu jeuet geupeugah lé Nabi, nyan. Kullu lahmin nabata fannaru aula bih. Tiep-tiep daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka leubeh cocok keu jih. Nyang keu jeuet buet jih nyang iseunangi, buet ceumeucue dan sebagainya. Pakon? Manikam yah, bak yah dasar heubuet meunoe. Ladôm na model péh batèe lom. Keunan uroe nyan kan kok maju péh batèe di Aceh. Pang! Ék nam! Yeh! Ék lhèe! Yah! Ék kah! Yah! Ék kèe! Thô teuratu! Yah! Ék ma kah! Peuduek blah noe! Yah! Ék ma kèe! Péh batèe meu'en bayeue-bayeue ie keunan nyan. Meu'en bayeue-bayeue. Apa nyan meu'en péng? Hana teungku, meu'en bayeue-bayeue ie sagai. Bayeue-bayeue ie teh. Mata meu'en bayeue ie nyan, ie nyang tajép nyan, ie hasé bak aneuk batèe tausaha. Ngon tajép keu aneuk, peue aneuk teuma? Ngon aneuk batèe teuh. Nyang keu jeuet ulèe dawa aneuk tanyoe, pakon ulèe aneuk batèe. Nyang keu jeuet tanyoe meunoe, urusan geutanyoe ka hana jiôh ngon aneuk batèe teungku. Peue nyang tapeulaku sabe urusan ngon aneuk batèe. Tawoe u rumoh, ka na taneuk pajoh bu, jameun batèe lungkèe kheun. Lungkèe nyang keu silungkèe, bak geupeuduek nyan, nyan batèe lungkèe kheun, ka ngon batèe lé phon. Alèh nyan taneuk pajoh kuah, ka ngon batèe mupéh. Urusan ngon batèe mupéh. Peureulèe taneuk sie manok, beuna batèe masah tasah sikin. Meunyoe meunan ngon batèe cit urusan. Alèh nyan teuh trok bak maté geutanyoe. Maté geutanyoe geupeuduek batèe saboh bak aki, saboh bak ulèe. Urusan ngon batèe. Adak geutiek lam nuraka lé Allah Taala, urusan manusia ngon batèe. Asoe nuraka waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon batèe. Ngon batèe lom meurumpok keudeh. Nyang keu jeuet ladôm han sép ngon batèe nyan. Tamah batèe lom bak pos jaga. Itaeun budok nyan. Ngak sigoe ngon batèe nyan lôn seumpom keudeh lam nuraka. Boh ka hadirin meutuah yang berbahagia, bèk panyang that na hana meungoh deuh. Dan nyan ilap ulang kawan. Ka keuh, bèk lôn teuh peugah meunan na beungèh na. Sibrat beutat na ka pajan beungèh lom. Ka. Boh ka, ka keuh di Aminah, ho nyang neujak Aminah. Alèh nyan Aminah hana hawa geulagèe ureueng inong jinoe hawa teuh mumè. Itanyoe teungoh mumè macam-macam hawa, ladôm na nyang teungoh malam, ujeuen cukup brat, meukeulutok ujeuen. Teungoh malam di lakoe meukhib-khib sijuek, geukheun bak lakoe geuh lé peurumoh. "Hai, aku hawa aku keu cindoi." Lé ku geuh. Itanyoe tadeungoe, sijuek tiga nyan hawa geuh keu cindoi. Ladôm na nyang ban beungoh keu u manok, nak mita u groh lé. Di lakoe han jeuet u. Geubeudôh lakoe, geucok, geutriru lagèe gob, ka geuikat aki, ka geuwa bak u, geuék bru, bru. Ngon beuklam bak lé ujeuen trok sikan bak, ih, pèh rot lam bak thon. Geuék lé lam brrr, bom lé rot bak thon. Bulèe dada siblah ka abéh luroh. Ka sikan uroe geuék-ék, na ureueng jak ba sinso ni jak seumeuplah watèe. Geuseutôk, oh, ho keuneuk jak. Meuyak koh kayèe sinan, bèk lé, bèk kajak lé, ka teubang bak u sibak. Keupeue bak u? Meunan keuneuk cok bak u groh. Pakah na éh? Ya, pukul éh lom. Keupeue neubak u groh? Peurumoh ku hawa. Nyang keu jeuet macam hawa. Ladôm na ureueng mumè, hawa geuh keu tanoh ceumpaga. Na nyan, geupajoh tanoh ceumpaga, tanoh meuh keunan kheun-kheun, pajoh tanoh meuh. Ladôm na nyang hawa geuh keu beudak Maggi, geucok beudak nyang geumuk. Ladôm na nyang hawa geuh keu sabon wangi, geucok sabon wangi pajoh. Nyan deungoe macam ureueng mumè macam hawa geuh. Tapi Aminah hana hawa geuh sapeue. Na nyang pernah bak lôn peugah meunan mi kan, nyoe kan peugah keu gura. Pernah bak simalam lôn tuan dakwah tapi hana dupat lé karena lé that teuga. Sidroe ureueng inong tuha, meunan lé lôn cerita-cerita panyang lom lôn cerita keu hawa-hawa ureueng inong. Geutron dudong geumeureumpok ngon lôn, geupeugah, "Teungku, beutôi lagèe droeneuh peugah. Na ureueng daerah nyoe Teungku, mumè cukup gura Teungku. Hawa ineuk pajoh bu bak binéh WC beudôh ulat-ulat ék Teungku." Nyan gura lom. Nyoe sampai payah meunan, sebab watèe jiingat keu bu Teungku meuleuok-leuok. Yak duek dudoe yak kalon nyan barô hana meuleuok-leuok lé, nyang gawat lom. Ka keuh di Aminah hana. Sehingga hadirin yang berbahagia, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal thon gajah. Nyan, bak watèe keuneuk beungoh, beungoh pih kon, malam pih kon, di pertengahan. Nyang keu jeuet Nabi tanyoe lahé teungoh-teungoh. Saban lagèe tanyoe lé ureueng pakon Nabi lahé di kota Mekah, han lahé Bireuen. Sebab rupanya menurut ahli sejarah, kota Mekah nyan paih bak teungoh-teungoh donya, Teungku. Andai kata na sidroe ureuëng geuneuk sipat kota Mekah, tacok taloe tahu u timu, u barat, selatan dan utara, kota Mekah paih bak teungoh donya. Nyang keujeuet Nabi geupeulahé bak teungoh-teungoh. Keupeue bak teungoh-teungoh? Kafah linnas, lengkap kepada manusia. Sebab ata nyang di teungoh mudah dijangkau oleh manusia. Nyang keujeuet watée tajak bak khauri, ureuëng ka meutamong dari Cot Bukét, Cot Tunong, Cot Badau, bina cot-cot ka meusapat keunan. Nyan bak geuduek, khauri teutap i teungoh geupeuduek. Keupeue peuduek khauri i teungoh? Supaya mudah. Ureuëng Cot Bukét mudah geucok, ureuëng Cot Bada mangat geucok, blah ranoe, ureuëng blah radeh mangat geucok, ata i teungoh. Tapi meunyoe khauri tacok tapeuduek i likot tanyoe, nyan ureuëng laén meujangak-jangak ngoh. Nyang keujeuet Muhammad geupeulahé di teungoh kota, nyan jawaban jih, kota Mekah paih di teungoh-teungoh pusat donya. Meunyoe hana patéh mi, kota Mekah paih di teungoh pusat donya, singoh beungoh neucok taloe neujak sipat keudroe nyang bèk pakat lôn hana meunjak. Maka lahé Nabi pih di pertengahan, keu beungoh kon, keu malam kon. Keuneuk-keuneuk reumang-reumang, dikala diteubiet fajar, watée neuk teubiet fajar, nyan bak watée nyan lahé-lah Rasulullah. Bak watée lahé Nabi, rupanya Nabi geutanyoe lahé teugom. Lagée posisi ureuëng seumayang, meusujut keudeh bak tanoh, jaroe bandua blaih meumat bak tanoh, ulée meutangah u langét, babah teuhah. Watée teuhah babah, jiteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Malam nyan hadir, geupeugah lom lam kitab Barzanji, nyoe asoe kitab tapeugah, adak kon teuk dalam kitab. Bak watée nyan hadara, bak watée lahé Nabi, hadirlah kepada nyan Asiatu wa Maryam. Nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadir bak watée lahé Nabi, Asiah dan Maryam. Asiah inong Fir'aun, sidroe ureuëng inong nyang beriman, dan Siti Maryam, mak Nabi Isa. Geujak keunan, ban geu-eu Nabi lahé teugom, geubeudôh Asiah, khum geurungkhom, geumat geubeuet lé Asiah. Watée geubeuet, Nabi meukeumat bak tanoh. Geubeuet lé Asiah, meukeumat han ék geubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn." Geujok ija sutra siôn, ija sutra ijo, nyan pat ija sawak keuh, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok geubalot. Meunan lheueh geubalot, ban geubeuet, barô teubeuet Nabi. Pakon Nabi lahé teugom? Meunyoe Nabi lahé teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Dub teugom lahé Nabi, dub noe kaplat geutanyoe. Adak meusangkira teulinteung Nabi saré tameulhon bak jalan tu. Nyang keujeuet. Alheuh nyan peue lom meunandakan Nabi sujud? Bahwa Nabi menyembah Allah, beliau orang yang membawa salat. Mi meutuah ayah yang berbahagia, jibeudôh bèe wangi sangat luar biasa. Bak watée nyan jibeudôh cahya terang benderang. Bak malam nyan Abdul Muthalib teungoh bak sagoe Ka'bah. Teungoh-teungoh geuduek nyan Abdul Muthalib, geudeungoe lé Abdul Muthalib, dum raya that su. Teungoh lheueh tam-tum nyan, geurubam geurubum, geurubam geurubum laju keujadian. Patah teuma? 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza. Hanco dum patong meusinthong nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah patong. Ka keudeh Abdul Muthalib geu-eu patah tam-tum that. Geu-eu patong ka abéh reubah tu. Hana geutuho jak lé Abdul Muthalib. Geubeudôh geujak meusadeue bak sagoe Ka'bah. Kaya geuh nyan. Geumeusadeue geuh nyan ka meukat-kat geuh, ka meukat-kat. Teungoh geumeusadeue bak sagoe Ka'bah. Meugeudeungoe teuk meusu bak sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran yang akan menghancurkan kebatilan. Sesungguhnya yang batil itu pasti binasa. Meuteukeujoe Abdul Muthalib, bak rueng geuh nyan meusu. Geujak mat bak tameh Ka'bah. Geumat bak tameh Ka'bah, pat babah. Pat babah keuh ka meusu. Pat babah. Teungoh geumat-mat nyan jimeusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka Syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Sesungguhnya Kami utus akan engkau syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar petunjuk, khabar gembira dan khabar takut. Makanya teukeujot that dalam dalam, biar malam. Babah keu kamoe tulông. Entang tah babah keu. Teungoh keumat-mat saboh sagoe teuk, imeusulam saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'akum, sungguh telah datang seorang rasul, min anfusikum, daripada golongan kamu manusia, kon jin, kon malaikat. Ka peugah Abdul Muthalib di amat lom, kapala ka kamoe tulông, babah keu. Rupanya tinggai saboh sagoe teuk geukheun lam teulik, ka peugah preh lom. Imeusu lom. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Meudaha Abdul Muthalib. Hantom imeusu Ka'bah barakot lagée nyoe. Cukup menggema su, peue ka lé nyoe. Patong teungoh geurubam-geurubum laju, saboh krueng teungku barakot peunoh ié, hantom khueng. Malam nyan thoh ié dalam. Nyan nangka. Lagée tsunami barosa. Peue ka nyoe? Na saboh krueng barakot hantom na ié dalam, malam nyan ka peunoh ié. Apui teungoh diseumbah lé kafé Parsi, plôb leuen apui. Meuploh thon hantom leuen apui, ka leuen apui nyan. Sangat aneh-aneh keujadian. Rupanya ubena bak kayée-bak kayée malam nyan jisujud mandum, jisujud. Binatang-binatang sujud. Eungkôt lam laôt teungku jibeudôh geurubab-geurubub, geurubab-geurubub, jigrob-grob eungkôt. Nyan dub galak. Binatang mandum sujud, terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asée. Nyan taeun budok nyang dua boh ni sujud. Laén mandum sujud. Mungken nyan keuh keuwab seubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asée, mungken nyan keuh seubab. Nyan hana sujud keu Muhammad nyan. Ka keuh hadirin yang berbahagia? Ka keuh? Bak meunan-meunan ka lahé di rumoh, geukheun lé Aminah bak Ummu Aiman, pembantu geukeubah lakoe geuh. "Ummu Aiman, nyang pat lôn Kak Nah. Ka plueng laju kajak peugah bak abu lôn, si nyak lôn ka lahé." "Oke, Kak Nah." Geubeudôh geuplueng laju Ummu Aiman. Ho geuplueng nyan, bak geupeugah lé Aminah bak abu. Geuplueng bak Abu Lahab. Pam beungoh. "Abu! Abu! Abu!" Geucungok Abu Lahab. "Peue?" "Hai, aneuk Aminah ka lahé." Geukheun lé Abu Lahab, "Ka peungeuet kèe bangkong manok geudam maté kau." "Nyoe, aneuk Aminah ka lahé." "Bit, bit, hai bèk macam-macam bang, ka peungeuet lôn." "Han, bit, bit, serius." Swear. Peue swear tu? Geukheun lé Abu Lahab, "Nyoe teuma, nyoe." Oh mat, geugrob-grob Abu Lahab deungoe, cukôp seunang geuh. "Ih, ih, aneuk keumuen kok ka lahé, ka lahé aneuk Aminah." Oh, cukôp seunang. Igoe nyan na lamiet geuh saboh. Ya, na lamiet geuh saboh. Halimatun Sa'diyah. Oh, Suwaibah Aslamiyah, Suwaibah. Geukheun bak Suwaibah, "Suwaibah, Suwaibah." Nyoe pat, kah kupeumerdeka. Kah kupeumerdeka bak uroe nyoe, seunang that até ku aneuk keumuen ku lahé. Nyan, kupeumerdeka teuh saboh lamiet. Nyang keujeuet Allah Taala geubri keuleubehan keu Abu Lahab. Meunurot geupeugah lam kitab, nyang Abu Lahab hana pre-pre geuazeueb lam kubu, hana pre-pre. Tapi eunteuk uroe Senin ngon malam Senin geupeupré lé Allah azeueb lam kubu. Pakon? Karena bak watée lahé Nabi, sangat geumbira até geuh, geupeumeurdeka saboh lamiet. Nyan, nyang keu ngon awak geupeumeurdeka saboh lamiet nyan, geupeupré malam Senin ngon uroe Senin. Nyan trok bak keunan geunilai lé Allah. Nyang keujeuet ka beu-o taseumayang, ka beu-o tapuasa, takhauri maulud. Keupeue teungku, han peulaén malam Senin ngon uroe Senin pré azeueb lam kubu lagée Abu Lahab. Dudoe Suwaibah nyoe teungku meutuah, watée geupeumeurdeka, geuplueng cit keudeh, geujak jok keudeh keu Aminah, geujak bak Aminah. Dudoe sampoe watée nyan geupeuneumeng peususu Nabi lé geuh nyan. Geupeususu, nyan saboh lamiet. Ka keuh dudoe geugisa Ummu Aiman, geutanyong lé Aminah, "Ka lheueh kapeugah bak Abu?" "Ka." "Abu toh?" "Abu Lahab." "Alét ku, geukeupeue keunan gak peugah." Jadi nyang dimaksud lé droeneuh kiban? "Abdul Muthalib, ayah tuan lôn, keudeh kajak bak Ka'bah." "Oh, salah alamat." Geubeudôh geuplueng lom. Oh, keudeh geuplueng bak Ka'bah Baitullah. Di Abdul Muthalib teungoh tahe geukalon patong rubah. Kurutam, kurutum, geutang Ummu Aiman. Geuhôi Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, Abdul Muthalib." Geupaleng Abdul Muthalib, "Pat?" Nyak woe laju, "Pat?" "Mata uroe ka itreun u bumoe." Hai lhab lom kah, peue ka? Nyak woe laju, baga bacut intan ka rhot lam seupôt. Patai lé. Di awai laju minyeuk angi, minyeuk wangi ka abéh ro. Ka Abdul Muthalib ka mumangkai, mumangkah rupanya parah lom. Patai ka peugah bupah taukat kah kah nyoe. Teungoh sibuk nyoe. Di awai laju aneuk Aminah ka lahé. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe ya? Nyoe." Meugeuplueng tu Abdul Muthalib. Geuplueng Abdul Muthalib. Di mana Ummu Aiman meunurot gobnyan hai geuplueng? Geukheun, "Abdul Muthalib, neudong ilée, neudong neupreh lôn." Geupaleng lé Abdul Muthalib, hana dong. Geutakah. Taré geucacah lé Abdul Muthalib. Gobnyan Honda rayeuk peue nyang keu 180 rata-rata, bengkolan potong tipis Abdul Muthalib. Di Ummu Aiman meuprek-prek nyang ngon kap 70 likot. Ata barat tutong rumoh-rumoh gob Honda bak thoi plueng. Ka keuh? Dudoe trok bak pintoe rot, bak pintoe pageue, meuteudong tu Abdul Muthalib. Teudong Abdul Muthalib meuayôn-ayôn. Ilikot nyan trok meuhai. Di Abdul Muthalib teungoh geucupet-cupet idong. Bau apa? Apa bau? Cari sampai dapat. Peue bèe wangi that? Hantom kutubèe-bèe dubnoe wangi, peue bèe lé? Trok Ummu Aiman lagèe. Geutanyong bak Ummu Aiman, peue bèe wangi that? Geuseuôt lé Ummu Aiman, bèe aneuk miet lahé. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, kon. Nyo, kon. Nyo, kon. Geukheun lé Abdul Muthalib, meunyoe kajak peugah nyan hana kudeungoe. Nyo hai, kok batat droeneuh? Hai. Meunyoe kapeugah bèe aneuk miet lahé dubnoe wangi, hantom na lam seujarah. Han kupatéh lôn. Seubab ureueng nyang keubukti lahé Lahab ngon Jahai kèe-kèe payah kuplueng rumoh. Asèe dua boh, asèe-asèe beurangkat. Hunduk hieng bèe. Rupanya peungalaman awai. Nyang keujak han geupatéh bahwa lahé Nabi Muhammad cukup bangat baik. Meunyoe kapeugah aneuk miet, ikai limoh han kudeungoe. Geukheun lé Ummu Aiman, han patéh neueu keudroe. Geutulak pintoe, khum geutulak pintoe. Nabi ka teubungkôh ngon ija sutra nyan, geuteugom lé Abdul Muthalib, geukalon muka. Muka Nabi cukup lagak lagèe muboh beudak, padahai hana beudak. Watèe nyan, bulèe keuneng lagèe muboh ceulak, bibi meumirah meunan cukup lagak hi, sehingga bèe cukup wangi. Roh geucom lé Abdul Muthalib, pah geucom cucoe geuh. Teuhah babah Abdul Muthalib lagèe tima. Keu Abdul Muthalib nyoe bèe. Ya oh that, beda that-that ngon lahé Lahab ngon Jahai. Lahé Lahab ngon Jahai mangat tacom bèe geunteut. Dudoe ka beungoh teungku, geucok Nabi geutanyoe Muhammad, geuba plueng lé Abdul Muthalib. Ho geuba? Bak sagoe Ka'bah Baitul. Geupeukeulileng Ka'bah. Sira geupeuplueng geupeulileng Ka'bah, geukheun lé Abdul Muthalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hazal ghulama tayyibal ardani." Sira geupeulileng Ka'bah. Nyang keujeuet watèe lahé aneuk miet neucok neuba u meuseujid, hana peureulèe neukeulileng-keulileng dalam meuseujid inan meupadum goe. Imam bidan laén gura tanyoe. Meusti lahé aneuk inong geucok laju saboh, geucok peunyampôh, sampôh lam rumoh. Na geurupoh manok, beugeuwét-wét inan, sampai geurupoh manok wét-wét. Nyang keujeuet enteuk rayeuk jih inan bak geurupoh manok, tapi urusan. Tayue jak u dayah, u dayah hai jak. Inan rumoh teumampo-teumampo keudroe. Tahu leupah. Ada cok taba meuseujid keudeh. Rupanya mi meutuah geucok geupuwoe. Lé geupuwoe geukheun lé Aminah, "Ayah, neubah keunoe sinyak lôn." Geucok lé Aminah geumueng, geubi susu lé Aminah. Pertama sekali yang masuk ke dalam mulut Rasulullah, yang itamong lam babah Nabi, idik mak geuh, ASI, air susu ibu. Nyang keujeuet ubena Peuki telepon lôn lé. Ata seulama na HP nyan pih mumang keu geutanyoe droeneuh. Meunyan jalak lawét hi, teungoh tatuek, "Assalamualaikum." "Oh, waalaikumsalam." Baiklah, menunggu, menunggu. Tapi kepo menunggu, padahai menunggu jibi ék kan. Seulama na HP karu ureueng na gura lam meuseujid na ban tujoh geuh, teungoh seumayang ban tujoh ibel. Lagu meumacam teuk di ureueng seumayang meujungkat-jungkat. Di HP meutuah nyan na nyang gura lom di aneuk dara na jak bak dakwah, lalé ngon HP, HP 200, dua boh 100 ribèe yum HP. Dakwah hana meuteumé deungoe, habéh dakwah-dakwah lalé ngon HP. Di HP nyan mi lôn peugah keu HP biôh, tadeungoe ingat. HP jujur ureueng mat hana paih. Pakat? Watèe ta HP gob meuneumeusu. Meusti hana paih lumbôi meunan meutu. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Meunyoe hana paih digaga meusti di luar jangkauan meunan meutu lom. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah beberapa saat lagi. Sigaga meunoe, maaf, jaringan sibuk. Untuk ini tuléh jaringan sibuk, berarti jaring jih teungoh sibuk teungoh ipok kadra. Tui kadah. Ilôn teuingat lôn meunoe na. Adam sangkira malaikat geumubuet meunan. Nyang ka peunoh ureuëng lam dayah. Meusti teuta seumayang ban teudeung, "Allahu Akbar." Meuta baca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Hana paih Fatihah. Di malaikat geudong di samping geucukeh. "Nomor Fatihah yang Anda baca, mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Keu ka taulang lom. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Ka salah lom. Geucukeh lé malaikat. "Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah 50 kali lagi." Meutaulang deuh lom. Ka 50 goe taulang, mantong salah. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah." Mantong salah. Dudoe hai geupike geumat bak punyueng geutarek lé malaikat. "Sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan baru ramé ureuëng jak u dayah. Tiap-tiap ka trok lé bak teungku-teungku, neupeuriksa teungku Fatihah lôn sabe berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Buka, ho ka trok lé. Kaleueng HP roi plueng haba-haba geutanyoe laén. Teungoh tapeugah, Abdul Muttalib lheueh geupeususu lé Ami, aneuk geuh. Nyan, meunyoe meunan nyang phon that jitamong lam babah Rasulullah, idik mak geuh. Nyang keujeuet, ubena doktor seluruh dunia mengakui makanan yang terbaik buat ASI, buat bayi adalah ASI, air susu ibu. Nyan, nyang keujeuet ureuëng awai idik droe geuh geubi. Inoe lawét nyoe hana meu-aba-aba idik. Padahai keulebihan mieu, meusi aneuk teuh tatem bi idik keudroe teuh. Nyan ban tacok aneuk nyan nyang keujeuet ureuëng awai meunoe. Geuba ija panyang siôn, meunan iklik aneuk miet, wap, siap geubuka bajée, siap geubi idik, hup geutôb rot ateueh. Nyang geutôb ju rot ateueh hana masalah, han buhuk inai dalam, pakai AC. Lawét nyoe abéh gura nyoe, bajée-bajée keutat. Ladôm na saboh model rot ateueh hanjeuet buka. Aneuk taba, jiklik grah aneuk miet, meupayah teusilak rayup. Rab silak rayup, abéh pusat-pusat ateueh gob. Tapi teudik, lam gura na nyang gawat lom, nyan nyan bak terminal moto, siap geubuka geubi laju. Na nyang lam moto geudong, geuyok-yok lom. Geukheun lé ureuëng agam, "Hai mi, hana malée neueu lé ureuëng agam." Peue geuseuôt? "Alah, adak ureuëng agam keu nyoe cit geumita." Ye, akai. Trok bak meunan akai. Buka. Ka jeuet ladôm meunoe, ata tapeuleumah, ata gét-gét. Meusi na ciri Arab, kuneng bacut. Ladôm ciri plastik, ék lalat ka peunoh pu peuleumah. Ka keuh? Hai. Nan deungoe mantong. Neubi lé Aminah, lé nyan bak uroe nyang keutujoh. Neupi, neukhauri lé Abdul Muttalib. Neukhauri, neuhôi ubena peumuka-peumuka Arab, ureuëng-ureuëng rayeuk bak watée nyan, geukheun lé Abdul Muttalib, "Bapak-bapak, syedara-syedara, bak uroe nyoe, sinyak lôn, cuco lôn, lôn peurasi nan deungon nama jih Muhammad." Meudahe teuh ureuëng laén, Abdul Muttalib. Hantom tadeungoe nan nyan, neubalek keudeh neuboh laén-laén. Bék keu Abdul Muttalib, nyan lôn boh nan, geuboh nan Muhammad. Ka keuh dudoe, sampoe geupeususu lé Suwaibah Aslamiyah. Dudoe, ka keubiasaan ureuëng Arab watée nyan. Peususu aneuk miet geuba keudeh u daerah agak-agak u Tunong bacut. Adak surah tanyoe hinoe, keudeh u Takengon nanggroe leupie bacut, suasana gét, udara mantong terbebas dari polusi udara. Artinya hana sab pabrik, hana sab kendaraan. Ka keuh geuba teuk. Meusti tanyoe hinoe u Bireuen keudeh, uroe ramé-ramé. Ka keuh di Abdul Muttalib geuba teuk cuco geuh. Ka lheueh geubalot cuco geuh ngon gét, geuba lé Abdul Muttalib. Ka keuh uroe ramé-ramé, geutreun ubena ureuëng inong i Tunong mandum. Ka geutreun ureuëng inong mandum, jak tupah bi susu aneuk miet. Ban trok na lagée saban lagée geutanyoe treun bak rauh lawét nyoe, tatreun bak lorong, ka trok ju ureuëng Honda. Nunggu ya, nak woe, nak woe, nak woe. Tajak pih nak woe. Di awak Rabiati. Di awak, di awak, nunggu, di awak. Peue di awak tajak? Ata keu meunan keu mangat tanyong. Jadi di ureuëng inong watée nyan meunan cit. Asai ka trok na ureuëng ba aneuk miet, geutanyong ju, "Pak, bi susu, Pak, ya?" "Nya, lôn bi susu, Pak." Ladôm meunoe geutanyong, "Soe aneuk, Pak?" "Oh, aneuk Pak Camat." "Oh, lôn bi, Pak." Ingat geuh aneuk Pak Camat le péng. Tanyong yo beuladeh, "Soe aneuk?" "Aneuk bupati." "Oh, Meurupah-rupah ureueng, aneuk bupati. Rupanya di Abdul Muthalib ka hék geumat Nabi geutanyoe. Geujak ureueng tanyong, "Nyoe Pak, soe po aneuk Pak?" "Cucoe lôn." "Bapak jih bak peue keureuja?" Geutanyong lé Abdul Muthalib, "Bapak jih singoh peugawai negeri akhirat." "Oh, ka meuninggai, Pak, ya?" "Nyo." "Oh, aneuk yatim berarti, Pak?" "Beutôi." "Oke, maaf, Pak. Kamoe hana menerima layanan aneuk yatim, Pak." "Pak dong ju inan lé, beuh?" Geusa ju ureueng inong laén. Geujak lé ureueng inong laén lom tanyong, "Pak, leubeh tutoe, Pak, beuh?" "Jeuet." "Bapak jih soe droeneuh?" "Lôn nek jih." "Bapak jih pat?" "Bapak jih ka u akhirat lawét nyoe, hana woe-woe." "Oh, oke, maaf, Pak, beuh." Mandum trét-trét ureueng. Ka keumah hana duek tacok. Nyang lom delek ka geudong ka tikhan uroe ka seupôt tadi. Hana tacok-cok. Rupanya dudoe ka teulat, ka seupôt bacut trok teuk sidroe teuk ureueng inong nan geuh Halimatun Sa'diyah. Gobnyan ureueng inong meupeunyakét, badan geupijuet, peunyakét gobnyan aneh that, Teungku. Mom geuh siblah, lakée meuáh mikat, mom gobnyan siblah rot uneuen hana. Saré laju puténg tok tinggai, siblah rot wie tok nan. Nyang na siblah rot wie gobnyan, geulaéh that modal gobnyan. Geujak di gobnyan, geujak ngon lakoe geuh. Lakoe geuh cukôp pijuet, ngon lakoe geuh peunyakét meunan. Geuba unta, unta pih pijuet, sadum ngon lakoe geuh pijuet. Meukan teuh geudang i sampéng unta, payah ta-eu taglib, tah unta, tah lakoe, saban hi. Ka geuh? Geujak laju gobnyan ureueng inong, meunurot ureueng inong laén geujak nyang ureueng peunyakét meunan. Geudang geukalon, ka hana lé ureueng ba aneuk miet dum, paki ka teuma. Bak geudang-dang nyan geukalon teuh bak ujong, na ureueng tuha mak-mak aneuk miet. Oh, na hai saboh teuk raseuki. Geukheun bak lakoe, "Neudong droeneuh, hinoe kujak lom keudeh." Jeuet keu lakoe, lakoe teungoh geudong sampéng unta nyan. Geujak laju, geutanyong, "Abu, neuneuk peupah ngon bi susu aneuk miet nyan?" "Nyo," geutanyong lé Abdul Muthalib. "Sinyak droeneuh?" "Cucoe lôn." "Ayah jih ho?" "Hana lé, ka meuninggai." "Aneuk yatim, Abu, nyo?" "Nyo." Geupike lé Halimatun Sa'diyah, geudah timbang teumeung kakée gasien, aneuk yatim meurumpok. Tan gaji bak pucôk treun leumiek dia cok. Geutahe geuba geudang. Geutanyong, "Teuma kiban tatem bi susu?" Geukheun lé Halimatun Sa'diyah, "Meunoe, Abu, lôn jak ngon lakoe lôn, payah lôn musyawarah lé, lôn tanyong bak gobnyan ka kiban." "Pat lakoe teuh?" "Pat nyang dong sampéng unta jih." Geugleb lam lang toh nyan. "Nyang sampéng nyan, nyang mèk-mèk nyan, Pak." "Ah, saban dahi keuh." Ka jak meunyoe meunan, jak laju. Geubeudôh geugisa laju, geujak musyawarah ngon lakoe. Nyang keujeuet rupanya dumpeue buet beuna musyawarah. Nyan, tinggai Abdul Muthalib, gét hinang nyai teupeu jak musyawarah ngon lakoe. Nyang keujeuet beuna musyawarah. Sebab meunyoe buet hana musyawarah, meunoe keujadian. Sidroe aneuk miet meulumpah manja, manja that-that aneuk nyan. Asai ka na khauri, beudôh jih ijak laju, iduek aju sajan jamé. Ikheun bak ayah, iduek aju bak ayah. "Pak, oh, lôn boh timon." Geucok lé ayah boh timon, ha, ka. Ikab-kab dua geuh, "Pak, noe, boh timon, lôn keureupuk muling." Geucok lé ayah keureupuk muling, ha, ka, ka, beuh. "Pak, lôn ie." "Sabe ie." Geujok lé ayah lé ie. Jieb ie ikheun bak ayah, "Pak, sakét ék." Lam kawan ramé ikheun. Jadi karena ka sabe-sabe meunan, geupeurunoe teuk lé ayah. "Hai nyak, kupeugah bak kah, bék kakheun-kheun sakét ék dikeue lam kawan ramé." "Mantong sakét kiban kupeugét, Pak?" "Kakheun nyanyi mantong." Teuingat ayah, hai, meunoe meunyoe takheun nyanyi ka hana jiteupeue lé gob. Ipike peue? Teuingat ayah meunan. Kakheun nyanyi. Asai ka sakét, "Pak, nyanyi." Geucok laju lé ayah, hai, geuba u likot. Jadi ureueng jamé hana jiteupeue dan hana luwat jamé, teuingat geuh. Rupanya bak simalam geujak deungoe teudakwah. Geukheun bak peurumoh, "Hai tajak, tajak bak dakwah." Geukheun peurumoh, "Kujak hai, tapi lôn bék ba-ba aneuk miet, sabab meunyoe ba aneuk miet tawoe jula-jula teumingku, hai ku teumingku, bahô ku sakét siblah." "Meunyoe bék taba aneuk miet kiban teuma?" "Hai takeubah bak mak. Keubeutulan rumoh mak tuan toe-toe, rumoh manyang." Oh ka jeuet na. Geucok aneuk geuh meukeubah teuk, "Mak!" Mak tuan deungoe geucok-cok ranub. "Hai mak!" "Nyoe pat." "Ka teungeut neuh." "Pane teungeut bak maghrib." "Neubuka keu pintoe siat." Geudong mak tuan, "Peue ata?" "Lôn keubah sinyak ata inoe meujak bak dakwah beuh." "Pat dakwah?" "Icok bukét." Aneh ureueng dakwah. Oh, mi peugah ureueng Langsa. Ha, droeneuh neujak mak. Ha, neh, kujak ka jula lagèe nyoe lupi-lupi badan ku hana mangat. Lôn keubah sinyak inoe siat. Oh, ka jeuet. Jak ju geuheuet di cuco. Keunoe nyak, keunoe, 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 keunoe. Ya, dua ngon nek. Ka pajoh ranub ka? Ya, geutak tupah ranub. Lôn nek. Buka ka keududoe tinggai deungon nèk. Keubeutulan dakwah ka jula baroe. Di nèk ka geuéh, ka geupeuleueh lampu-lampu, teungoh geuéh-éh geupok-pok cuco geuh, meusakét teuh ék cuco. Karena jih ka biasa ngon yah meunan, di yah hana geumusyawarah ngon mak tuan, mikheun lé cuco nèk, "Oh, nyanyi." Di nèk hana muphom nyanyi. Geutho lé nèk, "Pane i tameunyanyi lom ka jula." Ih, kok brat ka sakét ék nèk, "Oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi." Geutho lé nèk, "Pane na TV, TV ka itôp, ka éh ju keudeh." Nèk, nyanyi. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.